Labvakar, darbie konkursa dalībnieki, cienījamie viesi un darbā publikā. Esam priecīgi sveikt jūs mūsu konkursā Slavas minūtē. Šodien kopā ar jums brīnišķīgi pavadīs laiku manā brīnišķīgā draudzene Stefānija. Mūsu skolas pašpārvaldes prezidents Arturs. Zvaigznes ir panākumā, talanta un prieka simbols. Cilvēki tāpat kā zvaigznes spoži mirts. Šodien būs izstādes zvaigžņu parādē. Mūsu konkursā Rīgas Zoltūdas ģimnāzijas skolēni demonstrē savus talantus un iedegs jaunas zvaigznes debesīs. Dejotāji, dziedātāji, deklamētāji, mākslinieki un muzikanti šodien kāps uz šīs skatuves, lai pierādītu, kā tieši viņš ir Slavas minūtes cienījams. Mūsu ģimnāzija ir daudz talantīgu skolēnu, par ko mēs pārliecināsimies viņus redzot uz skatuves. Mūsu skolēnu talantus šodien vērtēs kompetenta žurija. Sveiksim žuriju! Kā arī šodien mums ir īpašais viesis. Viņa ir Latvijas dziedātāja un vokālā pedagoģe, Latvijas televīzijas un radio estrādēs un vieglās muzikas orķestra soliste, daudzu vokālistu konkursu un starptautisko džeza festivālu laureāte. Un, protams, ka tā ir neatkārtojumā Olga Piraks. Sveicām Rīgas Zoltūdas ģimnāzijā! Kā arī dalībniekus vērtēs mūsu skolas pedagogi. Sveicam ar aplausiem Inna Čik. Marija Škutāna. Jelena Hofmane. Adriana Marcinkeviča. Un Jelena Ivanenko. Sveicam arī konkursa dalībniekus, kurus sēž zālē, gaidot savu slavas minūti. Pamājiet mums! Cienījamā žurija un konkursa dalībniekiem, vai esat gatavi žilbinošām šovam? Jā! Mēs jūs nedzirdam. Jā! Ko? Jā! Nu tā ir labāk. Mūsu konkursa atklāja deju grupa Miks. Sagaidiet deju kompozīcijā Toka Toka. Sagaidām ar aplausiem! You said no, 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 I said no, no.
Viktora Dragunova stāstu Ja es būtu pieaugušais. Lūdzu! Один раз я сидел, и ни с того ни с сего вдруг такое надумал, что даже сам удивился. Я надумал, что вот как хорошо было бы, если все вокруг на свете было устроено наоборот. Например, чтобы дети были во всех делах главные, чтобы взрослые должны были во всем служиться. То есть, чтобы взрослые были как дети, а дети как взрослые. Вот это было бы замечательно, очень было бы интересно. Вот я себе представляю, как бы маме понравилась такая история, что хожу и командую ей кукачу. Да небось папе тоже бы не понравилось, а уж бабушке и говорить нечего, она бы каждый день ревела бы. Одним словом, я бы показала им, почем фунт лиха, все бы им припомнил. Вот, например, мама сидела бы за обедом, а я бы ей сказала: ты почему завела моду без хлеба есть? Вот еще новости, ты погляди на себя в зеркало, на кого ты похожа, вылитый Кощей, ешь сейчас, что говорят. И она бы стала есть, опустив голову, а я бы только подал команды. Быстрее, не держи за щекой, опять задумалась, все решаешь мировые проблемы. Жуй как следует и раскачивайся на стул. Тут бы пошел папа после работы, и не успел бы даже он раздеться, как я бы уже закричала: а, явился! Вечно тебя нас ждать! Может, сейчас же! Как следует, нечего грязь размазывать. После тебя на полотенце страшно смотреть, щеткой три. И не жалей мыла. Ну-ка покажи ногти. Это ужасно не ногти, это просто когти какие-то. Где ножницы? Не дергайся, ни с каким мясом я не режу, а стригу очень осторожно. И не хлюпай носом, ты не девчонка. Вот так, иди к столу, садись. Он присел и потихоньку сказал маме: ну как пожелаешь? И она бы тоже сказала тихонечко: спасибо. А я бы немедленно разговоры за столом. Когда я ем, я глух и нем. Запомните это на всю жизнь. Золотое правило. Папа, положи сейчас же газету «Наказание ты мое». И они бы сидели у меня как шелковые, а уж когда бы пришла бабушка, я прищурился, сплеснул бы руками и загласил: папа, мама, полюбуйтесь-ка на свою бабуленьку, какой вид, а? Грудь распахнута, шапка на затылке, щеки красные, все шея мокрая. Хороша, нечего сказать. Признавайся, опять в хоккей гоняла. А это что за грязная палка? Ты зачем ее там помогла? Это клюшка. Бери ее сейчас же с моих глаз на черный ход. Я бы прошелся по комнате и сказал бы им всем трем: после обеда все садитесь за уроки, а я в кино приду. И они бы сейчас же и заныли, и захныкали бы. И мы с тобой, и мы тоже хотим в кино. А я бы им: нечего, вчера ходили на день рождения, в воскресенье вас в цирк водил, и ишь понравилось развлекаться каждый день. Дома сидите, знаете, вам 30 копеек на мороженое и все. Тогда бы бабушка замолилась: возьми хоть меня. Ведь каждый ребенок может привести с собой одного взрослого бесплатно. Но я был вину, я сказал: а на эту картину людям после 70 лет вот воспрещается, сиди дома. Я бы прошелся по комнате, нарочно громко постукивая каблуками, как будто я не замечаю, что у них глаза уже у всех мокрые. Я бы стал одеваться и долго бы вертелся перед зеркалом и напевал бы. И от этого они бы еще хуже бы мучились бы. Я бы приоткрыл дверь на лестницу и сказал бы: но я не успела придумать, что бы я сказала, потому что в это время вошла мама, самая настоящая, живая, и сказала: ты еще сидишь, ешь сейчас же, посмотри, на кого ты похож, вылитый Кощей. Siltu sauli
man ir lielisks svētku noskaņojums. Nākamo priekšnesumu piesaki tu. Sarunāts. Aicinu noklausīties 2. A klases skolnieci Karolīnas Davidenko aizraujošo stāstu par viņas aizraušanos. Cik talantīga mazā stāstītāja. Sagaidām ar aplausiem. И к минуте славы я нарисовала панду. Картина называется «Панда на дереве». Я выбрала панду, потому что у нее 2 уникальных цвета – черный и белый. Они уникальные, потому что они подходят к остальным другим цветам. Еще панда занесена в Красную книгу, и мне очень нравится этот зверек. Я нарисовала анимализм. Анимализм – это художественный жанр, в котором изображены животные. Почему анимализм? Потому что на английском животное – это animal. И еще я хотела сказать, это все я нарисовала гуашевыми красками. Я очень хочу стать художником. Vai tu zini, ka ir dažādu žanru dejas? Jā, protams, piemēram, spāņu karstais un kaislīgais flamenko. Vai tu gribi pateikt, ka mūs sagaida deja? Tieši tā, un tā nav vienkārša deja. Tagad jūs paši visu redzēsiet. Sagaidiet ar aplausiem 2. D klases skolnieci Agafju Panamarenko. Wow. Nākamais ir kolektīvais priekšnesums. Sagaidiet 9. B klases skolnieces kvartets Lapa ar kompozīciju Tici sev, aplausi. Vai mēs būsim draugi uz mūžu? Tu taču zini, ka noteikti būsim. Vai mēs iesim kopā līdz galam? Spītējot zemē un spītējot zālē. Vai mēs spēsim pārvarēt
talanti mūsu ģimnāzijā, cik dažādi ir mūsu skolēni. Tieši tā. Turpinot konkursu Slavas minūte, uz skatuves aicinām 6. C klases deju grupu Pinket ar kompozīciju Kultūras šoks. Sometimes your words just hypnotize me, and I just love your flashy ways. This is why they're broken your soul. Can't you see? Sometimes your words just hypnotize me. Can't you see? Sometimes your words just hypnotize me, and I just love your flashy ways. This is why they're broken your soul. Still doing that shit, huh? Oh, for sure. She really is the best. I want it, I got it. Pārliecinoši var teikt, ka šodien uz mūsu ģimnāzijas skatuves katru minūti iedegās un iemirdzās jaunās spožas zvaigznes. Pilnīgi tev piekrītu. Turpinām konkursu un ar aplausiem sagaidām 3. B klases skolnici Ievu Kartišovu ar dziesmu Kuezas. Lūdzu, mums skatuves.
Cik skaisti skanēja balss un melodija, un lai piedod man latviešu valodas skolotāji, bet tas bija ļoti feinīgi. Ak, jā, mums ir tik daudz talantīgu skolēnu, ka žurijai noteikti nebūs viegli izvēlēties labākus. Ar aplausiem sagaidām 10. B klases skolnieci Annu Buļvidu ar stastu Rīgas vietas. Lūdzu. Labdien, cienījamie klausītāji, un es gribu jums iepazīstināties ar maniem mākslas darbiem. Darbu tēma ir dabas loma dažādas Rīgas vietas. Mūsu pilsēta var lepoties ne tikai ar arhitektūras pieminekļiem un pilsētas panorāmu, bet arī ar klusajiem parkiem. Viena no tādām vietām ir Arkādijas parks, kurš atrodas pie Toļkalna dzelzceļa stācijas. Parkā atrodas ūdens kanāli un ūdenskrītums. Savā darbā es uzzīmēju tilti pāri ūdens kanālam. Koku biezais lapu klājums nedod sāredzi debesi, tomēr debes zilumu atstaro ūdens virsma. Savā nākamajā darbā es attēloju Uzvaras parka daļu, kur redzams tikis un zvejnieks pie tā, dabas un cilvēka kopīga laika pavadīšana. Šīs darbs, kā arī lielākā daļa no šodienas darbiem, izpildīta ar akvarīļu krāsu. Ja pirmais darbs bija uzzīmēts no rīta, tad otrais tuvāk vakaram. Augstas un mīkstas krāsas veido sajūtu, kā skatītājs atrodas tieši zem koka lapām. Nākamais darbs ir klusa vieta Zasu laukā, manufaktūras parks, kur es attēloju 4. darbā. Manufaktūra ir pamesta, bet tikai dzīvo pilis, kuras es attēloju darbā. Tas pārāda, ka mūsu pilsētā dzīvo ne tikai cilvēki, bet arī dzīvnieki, kas aizpildītas tukšas vietas. 5. darbs. 5. darbs ir mežs pie Buļu upes. Es to veidu, tas darbs bija veidots no fotogrāfijas, kuras uzņemu pastaigāju pa parku. No vienas puses, nākamais slaidu lūdzu. No vienas puses mežs izskatās bezgalīgi, kā cilvēka ceļš iz bezgalībā. No otras puses meža perspektīva veido sajūtu, ka cilvēkam ir tikai vienīgs ceļš iet uz priekšu, domājot, ka tas vedies pie izies, vai meklēt savu pašu ceļu. Tādēļ ceļš uzzīmēt skaidri, bet mežs izplūdis. 5. darbs. Nacionālā biblioteka. Skaists, bet mākslīgs darbs. Tas nevairāk kā viņas imitācija, kuri nav nekā dabīga. Un, manuprāt, tas pietrūkst viņam. Jā, loģi atstaro ūdens skumjas krasas, bet tomēr netiek dzīvības. Dabā var radīt visādas formas, kuri ir piepildīti ar dzīvību, bet mūsdienu veikam pietrūkst dabīgam formam, kuri veidotas dzīvu. Zīmējot to, kā arī es darīju, cilvēks var papildināt savu dzīvi ar sajūtam, emocijām un skaidram krāsam. Tā mēs varam piepildīt savu dzīvi, kura vajadzīga mums te un tagad. Paldies par uzmanību!
Un mūsu konkurss turpinās ar deju kompozīciju Ledīsiņas variācijā. Uzstāsies 4. deju klases skolniece Emīlija Jefimova. Sagaidiet ar aplausiem! Uzreiz tā nevaru pasniegt tev atbildi, man noteikti jāpadomā kādu laiku pirms tev atbildēt. Un kamēr tu domā, aicinām uz skatuves nākamo konkursu dalībnieci, 2. A klases skolnieci Vladu Černovu. Viņa lasīs Doras Haikinas dzejoli Vecmāmiņa. Sagaidiet ar aplausiem. Ходит наша бабушка, палочкой стуча. Ходит наша бабушка, палочкой стуча. Говорю я бабушке, позову врача, от его лекарства станешь ты здорова, будет чуть-чуть горько. Что же тут такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач. Мы с тобой, бабушка, поиграем в мяч. Будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Видишь, как я прыгаю? Это так легко. Улыбнулась бабушка. Что мне, доктора? Я не заболела. Просто я стара, просто очень старая. Волосы седые. Где-то потеряла я годы молодые. Где-то за огромными, за лесами темными, за горой высокую, за рекой глубокую. Как туда добраться людям, неизвестно. Говорю я бабушке, вспомни это место. Я туда поеду, поплыву, пойду. Годы молодые я твои найду. Un kāda ir tava atbilde? Zini, jā, man noteikti patīk dzēja. Es tev varu pat pateikt savu mīļāko dzejnieku, bet pēc tam. Tiešām, nu tad gaidīšu no tevis atbildi. Man šķiet, ka mūsu muzikālais instruments sāk garlaikoties. Es pilnīgi tev piekrītu. Un tāpēc mēs aicinām pie klavierēm Edvardu Ustinoviču no 10. B klases.
Сегодня я хочу показать вам свои работы по графике. Это первая моя работа. На ней изображена моя собака Алана. Ее я рисовала тушью где-то 1,5 часа. Это тоже моя собака Алана, но, как вы видите, я решила добавить немного волшебства и нарисовала ей крылья. Это страна, кошачья страна. Название этой картины «Карта кошачьей страны». Мне лично нравятся горы в виде ушей и остров в виде рыбьего скелета. Здесь изображена летучая мышь. Название этой картины похоже «Летучая мышь в ночи». Спасибо за внимание. Sagaidiet konkursu slavas minūtē dalībnieku no 6. B klases, skolnieku Vsevoldu Subotinu ar dziesmu Muļķis un zibens. Lūdzam! Сверкает молния ночи на холме.
сельской дороги медленно шел ночной герой, весь лохматый и седой, и улыбался. Кто по лесу мчится, кто в полю, кто к ручью, все поймать стремится, и мало не Jo tuvāk finālām, jo spožākās zvaigznes. Jā, tev ir taisnība. Kuram no mums gan nav kāda vaļasprieka, bet tie mēs būtu gan vienkārši, gan pavisam neparasti. Iepazīsimies ar 10. sāta klases skolnieces Sofijas Solovjovas neparasto vaļasprieku aplausi. Добрый день, уважаемые зрители и жюри. И сегодня я хочу вам рассказать о своем необычном хобби, которым я занимаюсь уже на протяжении почти 7 лет. Итак, приступим. Вы, конечно, узнали уже этого героя, правда? Это один из самых узнаваемых героев нашего времени – Вилли Вонка. Смотрите. Смотрите, это же он, не так ли? Но это уже не актер, а человек, который загримирован и одет так, как этот волшебный герой. И все это косплей-хобби, что включает в себя не только полностью скопированный образ, но также и копирование характера, манер и даже походки. А сейчас вашему вниманию представим костюм косплей, где костюм сделан из подручных средств. Неуложенный парик, помятая одежда – все это характеристика данного вида косплея. Посмотрите, насколько красив этот костюм. Вы знали, что закон включает в себя не только тщательный копированный образ, но также и добавление каких-либо деталей, которые могут соответствовать герою, но в оригинальном виде их нет. Вы наверняка уже заметили, что сегодня я преобразилась в героиню одной популярной видеоигры. Ее зовут Лайла. А также на экране можно заметить персонажей, которых костюмы я уже сделала. Без поддержки моих родителей я бы точно не справилась. Спасибо им большое. Даже при такой поддержке приходится преодолевать много трудностей. Например, недостаток времени, люди, которые не поддерживают данное хобби, далеко не всегда подходящая под образ внешность, а также, увы, большие денежные траты. А зато теперь у меня очень много новых друзей и знакомых, которые всячески поддерживают меня. Без них я бы точно не справилась. Должно быть, всем не помешала бы дружеская помощь. Я не представляю себе без них, моих мальчишек и девчонок. Спасибо большое за внимание. Если сразу не разберешь
тобой, как бой. Дальше не стоял хмельной, значит, как на себя самого положись на него. Labdien! Šodien es pastāstīšu par sinhronu peldēšanu. Šis sports apvieno peldēšanu, ģimnastiku, horeogrāfiju un akrobātiku. Diemžēl Latvijā šobrīd šis sports nav ļoti attīstīts, un mums ir tikai 2 komandi. Šajā sporta Latvijā ir tikai 7 gadi, un jā, tas ir ļoti maz. Sinhrona peldēšana ir daudz vecuma kategorijas, kā arī dalās par 2 veidiem – obligāta un brīvā. Es pastāstīšu par brīvu programmu, jo tā ir interesantāka. Brīva programma ir dēļa uz ūdeni, kā arī dalās uz 4 veidiem. Solo, kā danso 1 cilvēks, duets 2 cilvēki, kombi 10 cilvēki un grupa 8 cilvēki. Mēs dējam ar muziku, un speciāli par to ir zemūdens skaļruni. Arī mums ir krāsaini peldkastumi pašuti ar akmeņiem, kā mākslas ģimnastika. Matus mēs salabām ar parastu ēdamu želatīnu, par ko visi parasti ir pārsteigti. Un, lai ūdens nesīstu deguna, mēs izmantojam speciālas sakaras. Man patīk šis sports, jo viņš ir ļoti emocionāls un skaists. Un ja es varu teikt, tas ir mans mīļākais sports. Smoke weed every day. Hey. If what I want to do
Paldies! Nu ko, varbūt žūrija jau ir gatava.